Proses vaksinasi sapi untuk anti ngorok oleh dinas terkait dari pemerintah Pemprov DKI Jakarta. Kurang lebih pembeliannya sekitar 2 mili. Kalungnya di belakang. Harus buka. Enggak. Dah. Sekitar 2 mili di intramuskular. Fungsinya anti ngorok ya Pak ya? Anti ngorok dan buat antisipasi karena kasus ini sering terjadi pada sapi agar tidak merugikan para peternak. Ya, nanti apa itu anti ngoroknya nanti saya lampirkan dalam deskripsi. Nah, ini agak giras, pelan-pelan agak giras. Jangan. Itu mata itu. No, Gus. Itu dari tempat saya langsung matanya dari situ. Ini sebagai antisipasi, dan ini obatnya safety pad, ada izin dari Kementerian Pertanian. Ya, udah. Kandungannya dosis 2 mili. Ya, iya bener ya, begitu ditompok kelihatan banget itu kayak jadinya.